Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Владимир Путин сразы ис ӕртынӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ нӕ бӕстӕйы снысан кӕнын ӕнӕкусгӕ бонтӕ. Уӕрӕсейы президент ма расидт регионтӕм уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕнӕкусгӕ бонтӕ банымайын дыууын ӕртыккӕгӕм октябрӕй. Хъӕугӕ ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны сывӕллонджын бинонтӕн рахай кӕндзысты хцайы фӕрӕзтӕ. Сӕрмагонд бадзырд бафыста Михаил Мишустин. Кӕмӕ хауынц уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы ихы галуаны ацыдысты ӕрыгон хоккеистты хсӕн ерыстӕ. Фыццаг бынатыл тох Аланский Барс-имӕ новочеркассаг Атаманы хсӕн рауад. Тыхджындӕр кӕцы командӕ разынд, уый базыдтам. Владимир Путин сразы ис ӕртынӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ нӕ бӕстӕйы ӕнӕкусгӕ бонтӕ снысан кӕныныл. Президент куыд фӕбӕлвырд кодта, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг цӕрджытӕн сӕ мызд хъуамӕ раздӕрау фыст цӕуа. Уыимӕ ма регионтӕн бар раттын уӕлӕмхасӕн ӕнӕкусгӕ бонтӕ снысан кӕнынӕн коронавирусы ныхмӕ тох кӕнынмӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма расидт регионтӕм уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕнӕкусгӕ бонтӕ нымайын дыууын ӕртыккӕгӕм октябрӕй. Безусловно, поддерживаю предложение, ваше предложение, уважаемые коллеги, об объявлении по всей стране нерабочих дней с сохранением за работниками заработной платы в период с 30 октября по 7 ноября включительно. Вместе с тем, понятно, что в каждом субъекте федерации эпидемиологическая ситуация складывается и развивается по-разному, имеет свою динамику и тенденции – Исходя из этого, главам регионов предоставлено право, мы об этом с самого начала договорились, когда начали бороться только с эпидемией, предоставлено право устанавливать дополнительные меры. В данном случае дополнительные можно установить рабочие, нерабочие дни, не, не дожидаясь 30 октября. То есть сделать это раньше установленного для всей страны периода нерабочих дней. Собственно говоря, Татьяна Алексеевна сейчас об этом и сказала. Я поддерживаю то, что она предложила. Или при необходимости продлить их, эти нерабочие дни, на период после 7 ноября. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы аххосӕй чи мӕлы, уыдоны нымӕц у зӕрдӕхсаинаг. Республикӕ ӕвддӕс регионимӕ бахауд сӕрмагонд хыгъдмӕ. Уыцы субъекты ковидимӕ баст бӕрӕггӕнӕнтӕ хорзыл банымайӕн нӕй. Ковид-рынчынтӕ ӕмӕ йӕ аххосӕй чи амӕлы, уыцы адӕмы нымӕц рӕзы Курскы ӕмӕ Оренбургы облӕсты, Коми, Татарстан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕты. Ӕрвылбон вирус кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц суткӕмӕ Уӕрӕсейы схӕццӕ 35 адӕймагмӕ ввахс. 802 милуан сомы Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты сывӕллонджын бинонтӕн. Уыдонӕй 631 милуан ӕмӕ 200 мин сомы ӕртӕ азӕй авд азы кары онг сывӕллӕттӕ цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн. 190 милуан ӕмӕ 300 мин сомы та бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Сӕрмагонд бадзырд бафыста премьер Михаил Мишустин. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, ӕртӕ азӕй авд азы кары онг сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон фиддон снысан кӕндзысты, бинонтӕй алчидӕр мӕймӕ регионы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй фылдӕр куы нӕ иса, уӕд. Сергей Меняйло сфидар кодта вице-премьерты. Афтӕмӕй Ӕгъуызарты Мурат сси хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг. Вице-премьерты бынаты ма сты Тугъанты Ларисӕ ӕмӕ Томайты Ирбег. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Сӕрмагонд указ бафыста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕмӕ ма иу хабар ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕу райста срӕмыгъды тыххӕй хъусынгӕнинаг. Бӕлццӕттӕ ӕмӕ кусджыты ракодтой ӕдас ранмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны аэропорты пресс-службӕ. Рейсытӕ баурӕдтой, фӕлӕ куыд разынд, афтӕмӕй срӕмыгъды тыххӕй басгӕрст кӕронмӕ куы рхӕццӕ, уӕд хъусынгӕнинаг разынд мӕнг. Аэропорт кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы Темыраты ӕфсымӕрты номыл уынджы ӕртыццӕджы ӕхсӕв газ срӕмыгъта. Фыдбылыз ӕрцыд ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы ногарӕзт бирӕфатерон хӕдзары. Срӕмыгъдӕй рудзгуыты ӕвгтӕ базгъӕлыдысты дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм уӕладзгуыты хсӕн. Къул афаз, хъыгдӕрд баййӕфтой уатты хсӕн ӕвӕрд. цӕджындзтӕ дӕр. Бӕстыхайы ма ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ 70 квадратон метры фӕзуаты арт ахуыссын кодтой. Ӕдас ранмӕ ракодтой ӕхсӕз адӕймаджы. Цӕрджытӕй хъыгдӕр ничи баййӕфта. Ныртӕккӕ иртасынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Терчы фале зылды прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст. Фыдбылызы аххосӕгтӕ иртасынц «Газпром» газораспределение Владикавказы специалисттӕ. Фатер бабӕрӕг кӕнгӕйӕ газы хӕтӕлыл пломбӕ нӕ разынд. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй газы хызӕгтӕй барвӕндонӕй пайда кодтой. Сергей Меняйло бахаста карантины мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны хъӕппӕрис. Уый баст у ӕвзӕр эпидемиологон уавӕримӕ. Оперативон штаб ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕгӕн бабар кодта фарстайыл бакусын. Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты хсӕн ковид-рынчынты нымӕц дӕр фылдӕр кӕны. Вакцинаци куы райсӕм, уӕд къуыримӕ прививкӕтӕ скодтой 4000 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны СПИД-корпусы бындурыл коронавирусӕй рынчынтӕн фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Вице-премьер Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, туаггуыр рынчындӕттӕм хӕццӕ кӕны ӕнӕкъуылымпытӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаластой ковид раиртасынӕн экспресс-тесттӕ. Сӕ иу хай ратдзысты тагъд медицинон ӕххуысы уагдӕттӕн. 60 азӕй хистӕр цӕрджыты категорийӕн та фӕнд кӕнынц сӕрмагонд тестировани саразын. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕ сифтонг кодтой медицинон ног кусӕнгарзӕй. Флюорограф, УЗИ-аппарат, ныр специалистты куыст зынгӕ фенцондӕр. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕрӕг вӕййынц уыцы иу бон. Бӕлвырддӕр хабӕртты нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сделайте глубокий вдох, задержите дыхание. Можете одеваться. Ног аппараты хӕрзхъӕддзинад у зынгӕ хуыздӕр, ӕнӕниздзинадӕн та процедурӕ хӕссы къаддӕр зиан. Июны йӕ бонмӕ бантыст 5000-ӕй фылдӕр иртӕсты саразын ног кусӕнгарзы руаджы. Ныр дохтырты куыст дӕр фенцондӕр, ногдзинадыл цин кӕнынц пациенттӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕры техникӕ куыста къуылымпытимӕ. В кабинете Кабинеты медицинон лӕггӕдтӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ ныр фылдӕр адӕмы бон у райсын. Ӕдзух аппаратӕй пайда кӕнынц диспансеризацийы рӕстӕг дӕр. Кабинетмӕ цӕуынц куыд ахуырдзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ӕвдӕм поликлиникӕмӕ чидӕриддӕр хауы, уыдон. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ снимокыл фенӕн ис цыбыр рӕстӕгмӕ. Хъӕндзинад куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд снимок арвитынц терапевтмӕ. Специалист та снысан кӕны ӕндӕр уӕлӕмхасӕн иртӕстытӕ. При старом оборудовании у нас Раздӕр аппаратимӕ-иу процедурӕйы фӕстӕ пациенты арвыстам. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ-иу сбӕлвырд сты иннӕ бон. Стӕй уӕд дарддӕр дохтыр нысан кодта йӕ амынддзинӕдтӕ. Ныр снимок цӕттӕ вӕййы уайтагъд, кабинет кусы дыууӕ фӕлтӕрӕй. Боны дӕргъы къухы бафты 100 пациентӕй фылдӕрӕн балӕггад кӕнын. Флюорографӕй уӕлдай ма медицинон уагдоны фӕзынд УЗИ-йы мобилон аппарат, зӕрдӕйы низтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн кусӕнгарз, автоматикон рефрактометр ӕмӕ эндоскоптӕ дезинфекци кӕнынӕн гарз. Республикӕйы ма самал кӕндзысты нырыккон медицинон техникӕйы 54 иуӕджы сӕрмагонд программӕйы руаджы. Ног флюорографийӕн аппарат УЗИ кӕнынӕн кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтой куыд Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕтӕ, афтӕ районты медицинон кусӕндӕттӕ дӕр. Хуастауты Алинӕ, Гатӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цӕуы цӕрджыты рафыст. Ацы процедурӕмӕ рафысты кусджытӕ цӕттӕ кодтой цалдӕр къуырийы. Фыццаг къӕпхӕны теоретикон хай, ома ӕрфысты методологи. Дарддӕр цӕрджыты алы категоритӕм гӕсгӕ куыд ӕрфыссын хъӕуы, уыимӕ ма сӕрмагонд планшеттыл дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст цӕудзӕн ацы азы 14 ноябрмӕ. Цӕрӕн хӕдзӕрттыл зилгӕйӕ кусджытӕ пайда кӕндзысты планшеттӕй. Рафысты процедурӕмӕ ацӕуӕн уыдзӕн сӕрмагонд хайӕдты. Уыдонмӕ хауынц бирӕфункционалон паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдты центртӕ. Большей частью будет проводиться через планшет. Цӕмӕй уӕлдай гӕххӕттӕ хӕссынӕй адӕмы бахизӕм, уый тыххӕй рафысты фылдӕр цӕудзӕн планшетты руаджы. 2009 азы рафыст нымад у электроныл. Бацӕттӕ кодтам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Республикӕйы рафысты кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 1464 планшеты. Уыдонӕй 212 ацӕудзысты контролертӕм. 80 азы фӕстӕ дард цӕгатӕй йӕ фыдыбӕстӕйыл сӕмбӕлд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад салдат. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты архайӕг Гулунты Михаилы стӕгдартӕ ссардтой Североморскы. Лейтенант ӕххӕст кодта йе фсӕддон хӕс ӕмӕ 1941 азы фӕмард. Йӕ хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ систой цады бынӕй июлы. Знон хъӕбатыры кадӕн йӕ райгуырӕн Дигорайы сӕмбырд сты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе мзӕххонтӕ. Ӕстай азы дӕргъы Гулунты мыггаг нӕ зыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг лейтенант Гулунты Михаил кӕм фӕмард, уый. Цалдӕр мӕйы размӕ та сыл сымбӕлд хабар Североморскӕй. Михаилы стӕгдартӕ ссардтой дард цӕгаты. 1940 фыццӕгӕм азӕй ӕрӕджытӕм нымад уыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Ныр та мыггаджы минӕвӕрттӕ сӕрыстырӕй ӕрбангом сты хъӕбатырӕн аккаг кад скӕнынмӕ. Ку нӕмӕ рахабар ӕй аци хабар, уӕд уӕлдай ӕхцӕуӕн нин адтӕй. Уӕлдай ӕхцӕуӕн ба мӕнӕ бауӕр бизирдтӕ кодта хеуойуӕнгти. Хабар ӕхцӕуӕн фиццаги балӕууӕнтгӕ дӕр нӕ бакодта. Уомӕн ӕма дигоронау ӕ фиди ном еу хузи ӕй, уруссагау ба ӕндӕр хузи ӕй. Ӕма зӕгъӕн, может и нӕй. Мӕнӕ кӕми финста, е мӕнгӕй тетрадгонди ма адтӕй ма уоми цидӕр финста хетӕгасӕй дӕр. Сӕ бунати нцӕ, музейи нцӕ аци бон уже уоми, Мурмански. Гулунты Михаил райгуырд Дигарайы 1910 азы. Скъола дӕр ам каст фӕци. Уый фӕстӕ ахуыр кодта Ейскы ӕфсӕддон авиацион училищейы. Фронтмӕ Михаил ацыд Налцыккӕй. Цӕгатаг флоты дыккӕгӕм авиацион эскадрильяйы пилот 1945 азы октябры ӕххӕст кодта йе фсӕддон хӕс. Фӕлӕ йын уыцы хӕс кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын, хъыгагӕн, нӕ бантыст. Йӕ хӕдтӕхӕг ын знаг скъуырдта ӕмӕ рхауд. Июлы кӕрон Цӕгатаг флоты тыхтӕй хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ ист ӕрцыдысты ӕнӕном цады бынӕй 15 метры арфӕй. Бынаты сӕвӕрдтой вымпел Цӕгатаг флоты нысанимӕ хъӕбатыры кадӕн. Мӕнӕ хайӕ райгуырӕн хӕдзарӕй ами скъолай ахур кодта. Ардиги рандӕй уосӕ бийнойнаг ӕрхудта ма удта рандӕй Нальчикмӕ военный училищи фӕййахур кодта. Уордиги город Ейск ма уордиги призвать скодтонцӕ ма летчик адтӕй. Ӕма мӕ разӕй фӕххабар кодтонцӕ, мӕнӕ уоми Заполярье иссердтан Мурмански, на Безымянное озеро ма уордӕмӕ ма рандӕ дӕн, ма ин сластон, ци ма дзи байзадӕй, еци гъуддӕгтӕ. Майхайм ба куд нӕ бон ӕй уӕхӕн ӕгъдауин кӕнӕн. Гулунты Михаилы баныгӕдтой йӕ райгуырӕн горӕты. Ӕмӕ кӕд 80 азы аивгъуыдта, уӕддӕр хӕстон тӕхӕджы хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн йӕ фыдыбӕстӕйы. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хи куыстуат цы хуызы ис байгом кӕнӕн? Национ чиныгдоны райдыдта Аланскийы Алания бизнес-акселератор программӕ. Зондамонджыты лекцитӕ байхъусынмӕ ӕрбацыд 40 ӕрыгон амалхъом адӕймаджы. Дыууӕ мӕйы ӕрдӕг бизнесменты цӕттӕ кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Дзурдзысты сын къабазы лыстӕгдзинӕдтӕ, рӕдыдтытӕ ӕмӕ маркетингы тыххӕй. Бизнесы къабазы проектӕн ис йӕхи хъомыс, архайынц дзы, фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ. Также у нас будут подключены в онлайн и офлайн формате различные эксперты, менторы, то есть действующие предприниматели, эксперты из узких сфер по привлечению инвестиций, по продажам, по маркетингу. То есть все те эксперты, которые могут планомерно помогать бизнесу, так сказать, упаковывать, дорабатывать его, делать крепким и системно развиваться и делать продажи. Дзӕуджыхъӕуы ихы галуаны ацыдысты ӕрыгон хоккеистты хсӕн ерыстӕ. Фыццаг бынатыл тох Аланский Барсимӕ Новочеркассаг атаманы хсӕн рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Ӕрыгон спортсментӕ сӕ цӕттӕдзинад равдыстой хӕстӕй. Авд цыппар хыгъдимӕ фӕуӕлахиз сты Аланские Барсы. Дарддӕр фӕсивӕдмӕ кӕсын ног фембӕлдтытӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Аланский Барсы клуб атаманы ныхмӕ. Ацы цӕхӕрцӕст лӕппутӕ тырнынц ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Цӕгат Кавказ ӕмӕ Хуссар федералон зылды ӕрвылазон ерысты фӕлгӕты фыранктӕн ай у цыппӕрӕм хъазт. Фондз командӕйы Дзӕуджыхъӕу, Ейск, Новочеркасск, Ростов ӕмӕ Донецкӕй бавзардзысты сӕ тыхтӕ. Будут определяться финалисты. Первые три команды. Бӕрӕггонд цӕудзысты финалы архайджытӕ. Фыццаг ӕртӕ командӕйы рахиздзысты ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ тыхтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ сты ӕмхуызон, уымӕ гӕсгӕ алкӕй бон дӕр у фӕуӕлахиз уӕвын. Кӕрӕдзи ныхмӕ бирӕ хӕттыты хъазыдысты. Ис дзы ӕнӕнхъӕлӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдонӕй иу у, нӕ командӕ иу хатт кӕй фӕхӕрд, уый. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты дыккаг къӕпхӕны. Алы шайбӕйы къуырдыл дӕр ӕгӕрон цин, бӕрнон хъазты алайнаг фыранктӕн сӕ хӕстӕджытӕм ӕмӕ ӕмбӕлттӕ дӕр. Кӕд ацы лӕппутыл нырма бирӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр уӕлахизмӕ тырнынц ӕцӕг лӕгтау. Нужны рабочие, голы нужно. Копать, бросить, добивать. Только так можно победить. Очень сильно он для нас важен. Для нас все турниры важны. Сӕхицӕн рӕдыд нӕ хатыр кӕнынц. Ацы сезон алы хъазт дӕр у ахсджиаг, ерысты уӕлахиз нымайынц сӕйрагдӕрыл. С подгруппы в том году вышли первый, то есть вот наш групповой этап мы вышли первый. Фарон дӕлкъордӕй рахызтыстӕм фыццӕгтӕм. Нӕ зӕрдӕ дардтам, кӕй фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, фӕлӕ фӕндзӕм бынат бацахстам. Ӕртӕ азы дӕргъы нын не нтысы фыццаг бынат бацахсын. Нӕхи бӕстон цӕттӕ кодтам ӕмӕ нын кӕд бантысид фыццаг бынат райсын. Атаманимӕ хъазт алайнаг фыранктӕ фӕуӕлахиз сты авд цыппар хыгъдӕй, фӕлӕ разӕй нырма финалмӕ рахизыны тыхӕвзарӕн хъазт. Калоты Дзерассӕ, Козаты Валерия, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕртты. Нӕ равдыстмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-ыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.